dam cio hna maw? Lungmali phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 tangkhawng ni 16 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Maingun Ṭha Bawr ka si. Tidim khuapi lak kahdohnak ah i tel cio dingin Tidim peng Council nih an thanh. Chinram Tidim khuapi lak kahdohnak cu Chinram cozah chungtel PDA Tidim le ṭangṭi phu hna nih an kalpi lai i zei bantuk phu hmanh nih khamnak nawl an ngeih lo kong le mah khuapi cu mah tein lak a si caah sac ralhrang an thian khawh nakhnga i tel ve a duhmi paoh cu zei bantuk hriamtlai phu an si zongah i tel khawh ve a si kong Tidim Township Council nih January ni 14 ah an thanh. Tidim khuapi chungah Zomi hrinsor hna khuakip in a ruang tampi ruangah kan i dor hna i hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralhrang cu kan i tlaihmi hriamnam paoh in kan doh. Phu kip kan dirh i Tidim peng chungin sac ralhrang an thian khawh nakhnga dohthlennak hriamtlai phu a simi hna PDA Tidim, PDF Zoland, CDM Siyin, Hualngo ram CDF tiin phu li hna le sac ralhrang a doh lomi ZRA EC tiin kan dihlak fon phu nga kan um. Sianginn a kaiṭimi hawikom hna nih aa khat lomi phu dirh cio in kanmah pumpak hlawknak kan kaltak i Federal Democracy ningin Myanmar ram aa thlen khawh nakhnga kan sining dihlak in kan i zuam ciomi cu mizapi zong nih nan theihmi a si ko. Tidim khuapi lak kahdohnak cu Tidim peng Council ralkap a simi PDA Tidim nih ṭangṭi phu hna he kan kalpi lai caah zei bantuk phu hmanh nih khamnak nawl a kan ngei lo i sac ralhrang an thian khawh nakhnga i tel ve a duhmi paoh cu zei bantuk phu nan si zongah rak i tel cio dingin kan in nawl hna tiah Tidim Township Council nih an langhter. Pathian lamhruainak thawngin Chinram thlanglei cu Chin hriamtlai phu hna nih tlamtling tein an lak cang. Chinram chaklei Tonzang khuapi zong dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak i khuakhan lairelnak vialte cu ṭangṭi phu hna nih hmunram ngeitu sinah an ap dihmi zong mizapi hmuh a si ko. Zomi Chin hna kan umnak Tidim khuapi le Khaikam khuapi lawngah sac ralhrang an um cang i a rannak in kan lak khawh nakhnga Tidim peng Council ralkap a simi PDA Tidim nih ṭangṭi phu hna he kahdohnak kalpi kan timh caah sac ralhrang a dohtu zei bantuk hriamtlai phu paoh rak i tel ve ding in kan in sawm hna. Mizapi zong nih thlacamnak he rak kan bawm cio ding in kan in sawm hna tiah Tidim Township Council nih cathanh an chuahmi ahcun an langhter chih. Fighter Joshua Van cu Hall of Fame laksawng an pek. Myanmar ram in UFC ah aa celh hmasa bikmi Chin fighter Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu January ni 33 ah Fury FC nih Hall of Fame laksawng an pek kong theih a si. Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu Fury FC ah a rak i celhmi a si i Fury FC in professional UFC ah aa celh hmasa bikmi a si caah atu bantuk in laksawng an pek hi a si. Cu laksawng peknak hmun ahcun Salai Joshua Van i a nu le pa le a hawikom cheukhat zong an i tel kho tiah theih si. Kum 23 a simi Salai Joshua Van, Joshua The Fearless Van cu UFC i voi ruk tiang aa celhnak ah voi nga teinak a hmu i voikhat a sung. UFC flyweight ranking ah number 14nak i a ummi a si. A ra laimi 2025 March ni 8 ah tuah dingmi UFC 333 puai zong ah Brazil fighter Bruno Silva he an i celh lai. Tutan aa celh dingmi hi top 10 i a um khawhnak ding ah a biapi ngaimi a si tiah kan theih. Deputy Commander Chief Soe Win Kaya ramkulh a voi 73 tlinnak ni puai tuahnak hmun a kai lio ah 107 mm rocket an kah. Karenni ramkulh Luainkaw khuapi ah Kaya ramkulh a voi 73 tlinnak ni puai tuahnak hmun i sac ralhrang Deputy Commander Chief Soe Win a kai lio ah 107 mm rocket an kah kong Brave Warrior for Myanmar BWM in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 January ni 14 zan suimilam 7 ah Brave Warrior for Myanmar BWM hruainak in. Mountain Khaing Civil Defense Force MKCDF le Anti-Cult People Liberation Force ACPLF fonh hna nih Luankaw khuapi ah Kaya ramkulh a voi 73 tlinnak ni puai tuahnak hmun i zanriah hrawmnak Deputy Commander Chief Soe Win a um lio ah 107 mm rocket lung nga an kah. Cu lio ṭhiam ah Karenni National Liberation Army KNLA ralkap nih Regional Command Headquarter Nakhasa Luankaw chung zong 107 mm rocket lung hi an kah tiah theih a si. Dothlennak hriamtlai phu nih an kahmi rocket lung sarih chungah paruk cu tlamtling tein an i tinhnak hmun ah a tla. Kahdohnak a tuahtu dothlennak hriamtlai phu zong harsa ngai in hmunhimnak ah an phan tiah theihchih a si. Pancing khua khang in a zammi sac an kah hna caah pasarih an thi. Sac hriamngan kahmi ruangah tualchungmi pali nunnak a liam. Mandalay ramṭhen Ngazun peng Lapancin Saukhua khang in a zammi sac ralhrang an kah hna caah pasarih an thih kong Minchiam pengkomh Battalion pasarih Zero Missing Unit hruaitu Ko Tha Ci nih a chim. 2025 January ni 14 zing suimilam 7 tluk ah Lapancin khua khang in umhmun khuarmi sac ralhrang 50 tluk cu khua chuahtak in an zaam lio ah dothlennak hriamtlai phu nih an kah hna i ralhrang pasarih an thi tiah theih si. Myota rianṭuannak zung in sac ralhrang palik Pyusawṭhi tiah i ṭhen in an dihlak fonh 170 cu Lapancin Saukhua ah rallam sial in an rak lut i khuachung ah hriam an thlah. Khuakhang in a zaammi sac ralhrang hmaikal 50 cu kan khua in chaklei Pagoda pawng ah rak bawh in kan kah hna. Kaphnih karlak kahdohnak hi meter 30 tluk lawng aa hlat. Sac ralhrang pasarih mithmuh ah an thi i midang tampi nih hliam an tuar tiah Minchiam pengkomh Battalion pasarih Zero Missing Unit hruaitu Ko Tha Ci nih a chim. Sac ralhrang rallam nih khuate chung rallam sial in an luh hlan ah Lapanci Saukhua ah hriamngan an kah i naupawi lio nu pakhat tal in tualchungmi pali nunnak an liam. Khuasaknak inn 400 tluk zong sac ralhrang nih an khangh tiah theih si. Mountain le Paukhong lam hmunhma ah sac nih tualchungmi pahnih cu PDF nan si tiah puh in an thah hna i an ruak lamkam ah an hlonh. Bago ramṭhen Mountain le Paukhong lam hmunhma ah sac ralhrang nih tualchungmi pahnih cu PDF chungtel nan si tiah puh in an thah hna i an ruak lamkam ah an hlonh kong dothlennak hriamtlai phu thonglaknak hrampi nih a chim. 2025 January ni 10 ah Mandalay khuapi Myangsung khuakomh Paw khuapawng ah sac ralhrang le Pyusawṭhi fonh Black Death Squad phu nih tualchungmi pahnih cu PDF nan si tiah puh in an tlaih hna i an thah hna tiah theih si. Sac ralhrang nih tualchungmi pahnih an thah hna hnu ah an ruak cu Black Death Squad phu hna an min theihpiak in Mountain le Paukhang lamkam ah an hlonh hna. Cu ni ṭhiam zing suimilam 10 tluk ah tualchungmi hna ruak pahnih cu sac ralhrang nih sizung ah an kalpi hna tiah theih si. Tualchungmi pahnih cu sac ralhrang kuttang Black Death Squad phu nih an thah hnanak kong an phuan i dohthlennak hriamtlai phu nih thahtong pahnih hna hi PDF chungtel an si lonak kong an chim. Cu bantuk ṭhiam in 2024 December ni 17 zong ah Paungte peng Sinlu khuakomh khuate pehtlaihnak lam hmunhma ah sac ralhrang kuttang Black Death Squad phu nih tualchungmi pahnih tlaih in an thah hna i an ruak lamkam ah an hlonh tiah theihchih a si. Kap uknak kong a phuangtu South Korea President Yoon Suk Yeol tlaih a tong. South Korea ram ah martial law phuan ruangah sualphawtnak phunkip a tongmi South Korea President Yoon Suk Yeol cu January ni 15 ah South Korea ṭuanvo ngeitu nih an tlaih kong Reuters nih a langhter. 2024 December ni 3 ah South Korea ram ah martial law phuannak kong he pehtlai in South Korea President cu ramrawitu a si tiah sualphawt in ṭuanvo ngeitu nih an tlaih hi a si tiah an chim. Palik officer thongthumnak tlawm lo nih a umnak inn ah luhhnawh in President Yoon Suk Yeol vengtu hna he an karlak thisen chuak um loin President cu an tlaih tiah theih a si. South Korea ram Corruption Investigation zung nih South Korea President cu hlathlainak tuah ding in biaceihzung ah chuahpi ding in nawlnak a tuah. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm.